Жалпы әлемде энергетика секторының қарқынды дамуына байланысты өзгеде энергия көздерін іздеп, экономиканы нығайту маңызды іске айналып отыр. Атом электр станциясының артықшылығы да осында, дейді экономика профессоры Ханс Генберг. Меніңше атом электр станциясын салудың бір артықшылығы энергия көзін әрттараптандыру. Бұл мемлекет экономикасының тұрақтылығын нығайтып, басқа да халықаралық нарықтағы өзгерістерден тәуелсіз етеді.